Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan tata bedrijf di e kari ensrefi Selda Holding NV wani pusu moni ini Sranan fu meki nyan gi meti. A nyan disi sa mu de wan teki presi nyan fu nyan di efu yu luku en lalalala kon diri. Direktoro Henry van den Biggelaar di na wan lalalala tata abi a winsi fu poti wan fabrik dya na ini Sranan fu meki den sani dati. Tu den wroko di psa de, dan a psa go a presidenti Chandrikapersad Santokhi go brokobroko gi en san a wani du makandra nanga wan tra komparan fu en, Ramesh Magnusingh. Wan delegasia fu san wi e kari a gemeenschappelijke justitie, sobun rechter nanga ala den trawan fu den pisi doti na grontapu di tata kondre na mma fu den, siti Sranan. Tori taki abra fa fu seti moro bun wroko makandra nanga fa fu gi nyun libi na ini a stinga fu a justitie, sobun den rechter fu Sranan nanga den wan di un kari a fesi. Tu den wroko di psa, dan a delegasia disi go fu siti presidenti Chandrikapersad Santokhi. Den MP kisi futu en nanga aiti sma moro. Militaire politie, sobun leki fa un sabi den owktu leki surdati skowtu. Dri den wroko di psa, dan den wan di teki a fosi opi fu tron surdati skowtu MP sobun kisi den diploma. A langa fu den diploma disi gi den sma di slaag ben feni presi na ini VOS, Vereniging Officiers Sociëteit. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.